Les bourreaux hésitaient la veille à la laisser se dessécher au soleil. Finalement parti, sans soupçonner que cette vieille enveloppe décharnée reviendrait à Roland, que s'acharner à les crever un par un, les éviscérer avec soin, limer le coin de leurs pattes, couper leur tête hein. Performance de légiste esthète hein. Maccabé sur le retour, c'est toujours rempli de mots mauvais, salement rancunier, avec une odeur qui fait parler, regrettant celle des pieds. Trois options s'offrent gracieusement. La fenêtre, renaître, remettre encore une fois son foie, sa foi à l'épreuve du feu. Sur scène, le bas du pantalon maculé de crachat. Le macabre chante, appelle un chat, ce qui dérange les vivants. Quand les tabous ne tiennent plus debout, les vautours, les hommes qui se conduisent comme des charognes, avec eux ne parlent plus comme cognis synchronis. Une fois l'utopie éteinte, on atteint le top de la misanthropie. La nuit, les cafards mutants auront pris notre place sur terre, feront la guerre aux rats dans les artères de la planète grise. En attendant ce moment grise, dans les humains nous les brise. Le macabre, impitoyable, macabre, pitoyable. Un curé qui suce pour 10 euros, c'est catastrophique. Obligé de rendre heureux beaucoup de catholiques. Que ceux de Monte Cristo, personne ne sait ce qu'il vaut. Les tifs verts oubliés dans son caveau à ciel ouvert, pendant que les morts back mordent les couilles du Mac. Le macabre fait son comeback. Un honnête homme, c'est comme de la barbac morte. Il ne veut pas le croire, ne peut pas le croire. Porte en Célérix l'espoir du phénix au bord du fixe sang, le gouffre qui pulse. Sa musique expulse ses souffrances. Tout retombe nez à nez avec un macabre. Nez à nez avec un macabre.